Oxirgi xat. Emin Ahmedi. Sanalar rast yığlab berəlaydı kəmmən. Rastken sanalı töküp bəgən yaş. Sanalar rast külüp berəlaydı kəmmən. Səlli ikən sən mana əzəli qoldaş. Kiyimlerimni sanalı kiyip bəsən boladı ikən. Yanıla tatlıqken sen etken aş. Korkmayı kucaklaydıken men birli seni. Fontan iken közündeki her bir bulduklaş. Erkilep bir eleydiken men birli sana. Suğu erkilegen kebi dikip kaş. Yatalaydıken men senin bağrındıla. Səlli ikən sən ağırqı mundaş. Sanılı təəlluqkən turğan pütkenim. Ötkünçi ikən həmmə qələm qaş. Manılı xatırcəmlikkən əsrətlərin mu? Turalaydıkən mən sən boğaçqı yaş. Diliyat birsiga hecayğanlarım. Ahmaq ikenlikimni qilib qo'ydi pash. Hatta bay'at qilgan har na cho'qqila. Qadamda beshimga tashlab turdi tash. Natonish manzillarda damlik hayajon. Uzoq kashmishlarimda mavhum tingirqash. Telmürgen rengdar bulut ufukta gayip. Kol ilişlada tegsiz yitirqaş. Külüp bəmegen külkem sanıla bolsun. Sanıla bolsun teği tökülmegen yaş. Ölüp ketgüdek men sarsan ruh bilen. Acap azizken düşken yedi taş.